في عندها وفاة في العائلة تبعها. والدكتورة باربرا إبراهيم مش هشام الروبي، برضه هشام مريض اليوم اعتذر. بحب أقدم رانيا حمود، هي المديرة التنفيذية لمنصور، مؤسسة منصور فاونديشن، وبترشد الشركة للعمل الاجتماعي CSR. ورانيا من مؤسسين ملتقى المنظمات العربية الداعمة، وهذا الاختيار لاستقبال دينا وهشام انضمينا للحمل انا وبربرا، نحن من المؤسسين لملتقى المنظمات العربية الداعمة، هي العرب فاونديشن سبورت. صحيح الجلسة السابقة كانت مقدمة منيحة للجلسة، كنت عم تحكوا عن الفاونديشن ومؤسسات المجتمع المدني، رايحين تدرسوا DNA تبع الإطار. الجلسة هاي راح تسمعوا من العاملين في هذا الإطار، بالتالي امتداد كويس للجلسة السابقة. قبلنا أعطي كلمة لرانيا، بس بحب أكد إنه يمكن رانيا تحاول إنه تركز بالجلسة تبعتها، الكلمة تبعتها عن عملنا، إنه في شغلة مشتركة كانت بالربيع العربي من منظور العدالة الاجتماعية اللي أنا بنتبه في العمل هذا. واحد من المواطنين أو الناس عندنا في المنطقة العربية، بغض النظر صار في حروب مش حروب في الشارع، أولاً بيطالبوا بالكرامة كأشخاص، ثانياً بيطالبوا بالتعامل كمواطنين وليس كتابعين، لهم صوت، لهم كلمة ولهم حق، يحاسبوا الحاكمين كاملهم. وثالث شيء اللي كنت بطالب الديمقراطية والعدالة الاجتماعية، يعني كنت عم بحاول لأنه الفيلانثروبي بالعربي مفيش عندنا كلمة، حاولنا نستحدث العطاء الاجتماعي أو العطاء بطريقة استراتيجية. الجندر كمان نفس الشيء، كلمات مستحدثة، إنما بدنا نحكي عن السوشيال جاستس. العدالة الاجتماعية مبنية على كلمتين أو على مفهومين، اللي هو الإيمان بالفير والتعامل بالمثل، هي الفيرنس. هذول كلمتين مهمين بالعدالة الاجتماعية، وهي بالمفهوم تبعتها. حاولت أطلع بالجرايد آخر 4 أشهر استعمالات كلمة العدالة الاجتماعية، يعني السياسيين والعاملين في حقل التنمية والعاملين بالقطاع الخاص كل عم بحكي عن العدالة الاجتماعية. بالتالي احنا نمسك هاي الكلمة ونحاول نستعملها ونمسسها بكل العمل اللي عم نعمله. رانيا رح تحكي عن مؤسسة منصور، وبربرا أنا وبربرا كنا ببلفاست بمؤتمر لمؤسسات European Foundations and International Foundations. عم بدل الإنجليزي للفاونديشنز زي ما الأخ من تونس ذكر بالجلسة السابقة، مرات تستعمل كلمات مؤسسة جمعية. ونعطيكم فكرة صار بدأ الاجتماع من ناحية كيف بتطلعوا على الربيع العربي، وراح يكون دور بربرا، ومن ناحية دورهم كيف راح يكون. بالتالي هذا هو المحتوى تبعتي. أنا الدكتورة بربرا ما عرفتهاش لأنه افترضت إنه حكيت امبارح في الجلسة، بس الدكتورة بربرا هي رئيسة معهد جيردر في الجامعة الأمريكية، ومن أعمدة الفاونديشن سيكتور بالمنطقة العربية على مدى سنوات. بوقف هنا بطلب من رانيا تحكي لنا عن مؤسسة منصور. Thank you. I'm really
question ده. انا وقفت قدامه كتير بس قلت قبل ما اعرض على حضراتكم دور المؤسسه فكيف التعامل مع الثوره ومتطلباتها المتزايده كل يوم. قلت لازم اعرف الاول ليه الثوره بتحصل. الحقيقه احنا في مصر خاصه حصل تدهور حاد في المعيشه. لما الناس نزلت تحرير طلبت عيش حريه عداله اجتماعيه ما كانش من فراغ لحظه الانفجار دي كانت فيها مقدمات كثيره جدا. يمكن حصاد المقدمات دي كان يوم 25 يناير ومن لحظه الانفجار كان يوم 28. بدايه التدهور الحقيقه كان في اخر 7 سنين في مصر بدايه من 2005. وده كانت نتيجه لاتباع سياسات اقتصاديه سياسيه اجتماعيه الحقيقه كلها ادت لهذه النتيجه اللي احنا عايشينها دلوقتي. لو عملت يعني كابينج او سمرايزنج المين بوينتس اللي كانت بتواجهنا في مصر، اول حاجه هي ارتفاع معدلات البطاله. وارتفاع معدلات البطاله في مصر ده بتبقى حاجه فيري سيفير في قطاع الشباب خاصه من 19 سنه حتى 40. النقطه الثانيه طبعا ارتفاع معدلات التضخم نتيجه السياسات الاقتصاديه الخاطئه. مفيش روح مبادره انشاء مشروعات صغيره. الاقصاء التام للشباب في جميع مراحل الدوله، يعني جميع مراحل التطور الطبيعي للدوله. بعد ما حاولت احصر الحاجات دي قلت ازاي هحدد دور المؤسسه بتاعتنا في مواجهه هذه المتطلبات. الحقيقه خلقت لازم اقسم البرزنتيشن بتاعتي ل3 سيكشن. اول سيكشن ازاي المؤسسات عندنا بتشوف الارت سبرينج. في ناس ممكن تشوفها بس في ناس ممكن تشوفها كتير. السيكشن الثاني اللي هتكلم عليه هو little bit boring information بس مين مؤسسة منصور التربية؟ مؤسسة منصور التربية الحقيقة هي it's the charity arm of corporate منصور corporate. المؤسسة الحقيقة DNA بتاعها مختلط بين philanthropic and corporate business values and thinking models. We are wearing several hats. شوية CSR، شوية charity، شوية community organization. بداية المؤسسة يمكن ده حصل تقريبا لتطور القطاع بشكل عام. القطاع التنموي ابتدى عندنا في مصر CSR ابتدت سنة 2001. في هذه اللحظة كانت السنين اللي قبل كده كانت كلها عبارة عن giving aways، حاجات charity، not organized، not structured. 2001 عملنا المؤسسة وتبقى مؤسسة منصور الخيرية. بداية من 2009 ابتدى التطور شوية عندنا في المنظور الالتزام ناحية المجتمع الإنساني. فعملنا منصور فاونديشن فور ديفلوبمنت. كان الهدف من كده إن احنا يبقى عندنا long term development projects، في انتر، في selection process. our pillars of development يمكن ده بيعكس القضايا اللي addressed في الارض. اولها entrepreneurship، job creation، education، health and investment. اغلبيه مشروعاتنا الحقيقه بيبقى فيها integration overlapping of these pillars. ده التارجت community اللي احنا بنخدمها mainly inspired groups of women, girls, youth, people with disabilities. This is a plan of showing how the projects عندنا في المؤسسة وكمان corporate، يعني that's a mix between the CSR projects and the charity projects. يمكن أنا حابة أشيل هنا أو أربط بين corporate vision and the foundation vision. الcorporate vision عندنا
trouble with the translators because she's so facile moving back and Oh, forth. sorry. We're going to stay in Arabic for the sake of translation. Okay. الجزء الثاني من البرزنتيشن او العرض ان احنا وصلنا مرحله الانتظار. على قد ما كانت المرحله دي في 18 يوم كانت جميله جدا واكسايتنج جدا وانكلوجن ويعني انا اسفه فيها ادماج لكل القطاعات وفيها مشاركه حقيقيه، ويمكن دي كانت اكثر لحظه في مصر بتبين يعني ايه مفهوم الانتجريشن التكامل. 18 يوم دول مفيش حد دور على مؤسسه ولا سال على جمعيه اهليه. 18 يوم كان فيها وزاره التمويل، كان فيها وزاره شؤون داخليه او امنيه، كانت دوله. دور المؤسسات فيها ما كانش موجود. لحظه الفريز اللي حصلت لبقيه القطاع يمكن طالت عند بعض او كسرت عند بعض، لكن تقريبا كل القطاع دلوقتي مشترك ان احنا لازم ندي حاجه للمجتمع. حاولت بقدر الامكان ان انا اوضح ازاي احنا التطور اللي حصل على شغل المؤسسه وحطيته في اطار ثيوريتيكال نظري شويه. مفيش اختلاف كبير بين مشروعات المؤسسه ما قبل الثوره وما بعد الثوره. يمكن الاختلاف الوحيد اللي حصل هو اختلافين الحقيقه. اول اختلاف ان سقف الطموح للمؤسسه عالي بشكل كبير. كان قبل الثوره كان في سقف غير مادي كان مرسوم، ما تقدروش تعدوا الخط ده وتلقوا اي ضوء على مشكلات معينه. يعني حتى لو بنعالج مشكله بنعالجها بطريقه سطحيه سوبرفيشال، ما تقدرش يعني ما حدش كان بيقدر يخش في المشكله الحقيقيه ويقدر يعالجها. كان كلها عبارات عن القانون وعلاجات سطحيه. مش هنذكر كتير قبل الثوره، بس بعد الثوره الحقيقه احنا من اوائل المؤسسات اللي كان فيها رد فعل مباشر للاحداث. والمفارقه الغريبه ان التطور في الفريم ورك ده كان زي التطور بالظبط في بدايه انشاء المؤسسه. ابتدينا بالاكشن اورينتد نون بلان بروجكتس، كان كله رياكشن للي بيحصل في التحقيق ونتائج الاحداث اللي بتحصل، فكلها كانت شاريتي. يمكن دعمنا على قد ما نقدر اللي بيحصل ودعمنا على قد ما نقدر التغيير، بس كان في هذه اللحظه يمكن ما كانش حد يقدر يطلع ويقول انا بعمل كذا، لان مش خوف من اللي هيحصل، بس كان احساس بانكار الذات اكتر هو اللي طاوي على روح الاداء. اتنقلت الفتره دي، احنا الفتره اللي هي الاولانيه دي كانت بدايه من شهر فبراير 2011، استمرت معانا فتره طويله لغايه شهر 6. واللي حصل طبعا على المستوى الاقليمي ليبيا احنا ساعدنا بشكل قدر المستطاع ان احنا نساعد العراقيين على الحدود، ودخلنا ليبيا وقدمنا مساعدات طبيه وغذائيه. المشكله بتاعت ليبيا اثرت طبيعي على مصر والوضع اللي احنا فيه، فبقى العائدين من ليبيا كثيره، يعني اعداد كبيره جدا. قعدنا نفكر دول هيزودوا هيعملوا عبء على الاقتصاد، فقلنا لازم نعمل لهم مشروعات صغيره. بعد كده في شهر 6 تقريبا زي ما قلت لحضراتكم احنا قعدنا نفكر احنا عايزين نعمل حاجه للبلد، لازم يبقى في لونج تيرم ديفلوبمنت، لازم يبقى في امباكت، لازم نشترك في الانفورميشن بروسس. ايا كان احنا الميشن بتاعتنا ما اتغيرتش، الميشن بتاعتنا قبل الثوره كانت تعليم وصحه وبناء قدرات، بعد الثوره تعليم وصحه وبناء قدرات. بس لما بتكلم دلوقتي على التعليم والصحه انا بتكلم في الهيومن رايتس، انا بتكلم في حق حقوق الانسان المكتسبه، عشان اقدر تكيب اب مع عيش حريه عداله اجتماعيه لازم انا كفرد بنت او كمؤسسه بنت قطاع المؤسسات العامله لازم ابقى حاطه ده في دماغي، لازم وانا بخطط مشروعاتي لازم ده يبقى التارجت بتاعي، لازم المسج بتاعتي توصل
قطاع عريض من الناس. احنا عملنا كفايه حاجه وعرضنا على حضراتكم المشروعات اللي احنا عملناها، بس انا حابه يبقى في انتراكشن اكتر من كده واعرض عليكم انتوا شايفين هل دور المؤسسات حتى الان كافي في مواجهه متطلبات الربيع العربي؟ في ناس كتير بتقول لا. انا من الناس متفائله جدا جدا لاقصى درجه وبقول ايوه، بس احنا لوحدنا مش هنقدر نعمل حاجه. لو مفيش تعاون بين الثري بيلرز اوف ديفلوبمنت، السيفل سوسايتي والمجتمع والحكومه والمجتمع بشكل عام، استحاله هيبقى في تغيير، استحاله هيبقى في انفورميشن. لو مفيش انتجريشن مفيش تكامل بين المشروعات والمنفذه على الارض وبين السياسه العامه للدوله، يبقى مفيش ريفورميشن. لو ما قلبناش الهرم وخططنا بالعكس، ما عملناش انكلوجن للمستفيدين بتوعنا في مشروعاتنا واتكلمنا معاهم، مش هيبقى فيها. فلو مفيش جوفرنس، لو مفيش حوكمه صح، مفيش شفافيه، مفيش كوربشن، مش هيبقى فيه انفورميشن. لو مفيش حقوق انسان مش هيبقى فيه انفورميشن. يعني الحقيقه حابه اختم بس بالستيت دي، والستيت دي يعني هي الابعاد وليس الاقوال، بس هي دي مش الستيت بتاعت احمد شفيق يعني واخدها مننا بس. شكرا. شكرا رانيا. يمكن قبل ما اعطي الدور للدكتوره فاطمه، يعني يمكن من الطرف المنطقه العربيه في مؤسسه شركه منصور، وبنفس الوقت شركه منصور بعمليه الانتاج، عمليه البيع، عمليه الاعمال كلها بتاعتها فيها تاخذ بعين الاعتبار عمليه الاستدامه. ونعرف انه الاوضاع هي صعبه، الاوضاع تبع كل الشركات زي ما بنسمع الوضع الاقتصادي صعب، اكيد الاوضاع نزلت. هل شركه منصور كيف تعاملت مع الموظفين تبعونا؟ لانها جزء من انتمائها للمجتمع وتعاملها، وهل استثمارها بالعمل الاجتماعي قل ولا بقي زي ما هو وكذا؟ يمكن منيح تعطينا فكره، مش عم نعطي حقها شكل كبير نحكي بس عن المؤسسه. زي ما قلت يعني يمكن في العرض انا ما اتطرقتش قوي لموضوع الشركات، بس الحقيقه لو بصينا لقطاع الشركات هنلاقي شركات منصور بس، لو بنتكلم عن قطاع الشركات بشكل عام ده بيؤدي لمحاربه زي ما بيقولوا معطات التنميه. لو القطاع الخاص اشتغل بشكل مظبوط، مفيش كوربشن، مفيش في تشجيع للقطاع الخاص بشكل عام، هتلاقي الدنيا احسن شويه. الحقيقه لو اتكلم عن الشركه بشكل خاص، احنا بقالنا سنتين بنخسر، دي حقيقه مش هقدر اقولها يعني اخبيها عنكم، بس حتى الان ما حصلش اي شكل من اشكال التدخل لتسريح عماله او تخفيض من المصاريف الاداريه، او يعني انا الحقيقه انا مستغربه ان الفتره اللي فاتت احنا تعرضنا لحاجات كتير احنا ما خدناش من الشركات في وقت الثوره. يمكن احنا عندنا احد الشركات هي بتمد المجتمع المدني والمصري بشكل عام بسلع غذائيه، فكان احنا يعني احد سلسلات المحلات اللي ما افادتش خالص. الحقيقه بعد الثوره الحاجه اللي اتغيرت احساسي انا الشخصي ان المؤسسه بقت شغاله كتف بكتف، شغل في شغل زي ما بيقولوا لمجموعه الشركات. بقى في اولويه للمشاركه الخيريه، في اولويه للالتزام بجهاز المجتمع. لو ما فيش فاونديشن مش هيبقى في كوربريت، لو ما فيش كوربريت مش هيبقى في فاونديشن. ورغم كده، رغم الخساره في الارباح، ما عنديش حاجه انا بالعكس، انا الفانز عندي زادت الحمد لله.
كانت قد التحدي اللي أثاره الربيع العربي. خلوها بالنا نفتح النقاش لأنه واضح إنه كمان رانيا بدها الرأي ويمكن آراء الموضوع. كمان أثارت نقطة اللي هي يمكن مناقشة السيدة اللي أثرتها كثرا اللي هي الجمعيات كانت عم تحكي عن التنمية. أنا ما بعرفش التنمية لإيش، بس عليه يعني كثرا عن كل ما إيش الناس عم تقول شوية. وبنفس الوقت ثاني عم تقول إنه بالعكس منصور آمن بحقوق الإنسان. يمكن هاي مثل منيح بالدكتورة برضه. تحكي لنا شوي عن كان عم يصير بلفاست للاجتماع، كان في أكثر من 500 مؤسسة في أوروبا ومن العالم. الثيم تبعه كان philanthropy not point. philanthropy for social justice اللي هي العطاء الاجتماعي للأعداد الاجتماعيين. هذا كان التوبيك. I wonder if you would allow me to use the privilege of the mic to respond to what Rania has just said, because I think it's so striking, as you said, in light of what we were hearing in the first panel about the lack of responsiveness, to try to analyze a little bit and understand why the Mansour Foundation is an outlier. And if you will, a couple of things occurred to me as you were giving your great list. So can I do that and then move on and maybe it will open up a larger discussion? It seems to me that what we were hearing in Rania's presentation was what is possible when you bring the skills and the DNA of corporate approaches to the world to social inclusion and social investing. And so often, I think, especially if we come out of academia, we have this slight tendency to demonize the private sector. They're the bad guys, you know, and the NGO sector and civil society are the good guys. But here I think we have an example of what we called in one of our earlier publications, the citizen business leader, who sees the problems of his or her society and is determined to mobilize their resources to address those problems. And so you have analysis, you know, immediately. I'm sure before the 18 days were over, you were beginning to assess what led up to that tipping point in society. And she gave a really nice typology of what some of those issue areas were. Risk assessment. You know, what is the risk to our reputation if we do nothing? And what is the risk to our society if we as corporates do nothing? Clearly that was part of what we were thinking about, and it comes out of corporate practice. We also heard the application of corporate social responsibility principles. I think those are all pretty well known to all of us, but I think I'm hearing something a lot deeper, which was a commitment at the leadership level of senior management that corporate principles of practice were going to change, not just the department of CSR or the foundation that Rania runs so ably. So you have that combination of commitment at senior level and then mobilizing the skills and practices of corporates, and I think it's really showing some amazing successes, and I'd love to have that maybe discussed further. There's an assumption that was being made that change happens. It happened dramatically last year, but change is happening, and corporates understand that if we don't change, we get left behind. So when you start to apply that again in the social world, you can get some pretty amazing changes. And finally, I love this balancing of short-term response to humanitarian immediate needs with the long-term planning. If we think back to the foundations that we were hearing about in the first session, they had a long-term vision. They were going to respond to job creation for youth or whatever it was. They didn't have that additional sense of the need as a philanthropist
making the most sense of her data. But I'd love to hear from others of you in the audience, from your understanding of social movements, or of change theory, or of the volunteer sector. What theoretical model is beginning to make sense for you as you think about all of that? And I think it's going to be a theme that will continue throughout the 3 days. Okay, so the European Foundation's Center annual conference is a big, overwhelming thing. As Atta said, there are about 500, 600 people in huge ballrooms and running around networking and making cutting deals. And the thing that we did this year, which was actually very exciting, Atta and I were part of organizing it with the Arab Foundation's Forum, was to bring young North African voices to that meeting and to that table. We helped a young woman who's less than 25 years of age in Libya, a founding member of one of the first Libyan feminist organizations, who, by the way, have already held their first feminist national conference and got their prime minister to attend. So I throw out that challenge to those of us in Egypt and Tunisia to even begin to live up to what this young woman is doing. We invited her to come to a session on the Arab Spring for European donors who were interested in learning and becoming more engaged. We also had on that panel a Palestinian woman who's been working for a number of years in conflict situations across our region. She's worked in Iraq, she's worked in Palestine, she's been very involved in Libya since the beginning of the conflict. Atta moderated, and then we had a European Foundation responded. And the room was packed. It was really a very exciting moment for us to see the kind of interest among European donors who are basically saying, you in North Africa are our southern neighbors, and we need to think about being a good neighbor to you as you're making your transition. And they have, I would say, done quite a bit of good thinking about this problem of how to do no harm, because we all know in the humanitarian field how easy it is to rush in with a lot of good intentions, but to do the wrong thing. And it could be argued, I think, that one of the reasons in Egypt we had this backlash against foreign donors and foreign funding was a kind of a rush to on-the-ground activities by especially U.S. organizations that weren't taking the temperature of whether a military regime was ready for that, whether the society was ready for blatant and open democratic promotion activities. I'm not taking a side here, I'm just giving that as one possible example of something that has blown up now and is harming us in the civil society sector. This group of Europeans, I think, are thinking pretty sensibly. They've done their homework. They have counterparts in Tunisia, which is the country that they have decided to focus on in the pilot phase. They have made a decision to get outside of the capital, in major cities, because they know that's where most of the donor attention goes. They want to take one geographic area and have 4 or 5 European donors who join them think about integrated activities in that geographic place so that they can evaluate impact, so that they can build deep partnerships. And they will do absolutely nothing that isn't channeled through Tunisian on-the-ground partners. So that was a very exciting initiative that was announced as part of this conference and part of our session. And maybe Atta can remember some of the other points that were coming up as we talk. It was clear that European donors are influenced by stereotypes of our region. So a lot of what we're trying to do in these encounters is to break the stereotypes. And certainly having an articulate, very young Libyan woman talking about women's role in the revolution was important for them. We need to keep doing a lot more of that. And probably inviting them and making sure they're part of these encounters. Just to mention 2 other things that we learned and brought back from that meeting that I think are of broad interest to all of us. One is that there are several data collection projects underway that will finally get at the problem we heard about yesterday, which is
well, anywhere in the world outside of North America and Europe, but particularly in developing regions. So WINGS, which is a very interesting network of networks of foundations, has started a data collection project. It's brought together a pretty amazing team of technology experts, social scientists, and others to make sure that the instruments that they use and the way the data collected gets at Dr. Monji's issue about definitions and problems with what we call a foundation or what we call philanthropy. A parallel initiative is going to go country by country, and I'm a part of the planning group for that, and go deeply into one society and try to do as much saturation of understanding the philanthropy sector as we can. You'll be interested to know that the first country in our region that has actually volunteered and stepped forward and said they want to go first and they want to fund this country-level research is Saudi Arabia. So we have a donor lined up, we have a nonprofit network that wants to help us collect the data, and I think, again, when you think about stereotypes, it will be good for the rest of the world to see that Saudi Arabia was the first country to step. Flows of philanthropy are going across continents now. There is an issue about legitimacy, the use of funding. There are a lot of, as you know, terrorist roadblocks and controls and firewalls put in place. So the idea with this individual identifier would be that we would grow to have a body of knowledge about who the legitimate NGO and nonprofit players are in each society. Now, you can think about a lot of abuses of that data as well by governments and security forces and others. So we opened a bit of a debate about how that would go forward, but something to be watching in the days ahead. I think it's good if we open it up. Thanks. Very comprehensive. I think we should open it up for questions, and as we move forward, I think there are things that make it work. So the floor is open. Anybody that wants to speak, just lift your hand and register your question. It's very, I'm sure it's a huge challenge for a corporate foundation to figure out what to do in this fairly complex situation. I've done some reading myself on the way that the U.S. corporations and U.S. corporate leaders responded to the challenges at the end of the 19th century, which is like in the late 1800s, which is when this stuff actually emerged. And some of them, particularly Carnegie himself, some of them were very religiously driven, like Ford was highly religious, and Rockefeller was extremely religious. But Carnegie was more driven by the concern of social justice. And there are writings, when he wrote quite a bit, and he said that, he really was afraid that there would be a revolution. He saw it as a way to deal with social issues that could challenge, the capitalist system, basically. And I'm wondering, this is sort of for a long preamble, but I'm wondering to what extent the revolution has changed the thinking of some corporate leaders with regard to the connection between corporate success and a more general social prosperity. Because it's my impression, having been involved in Egypt for 30 years, that in fact a lot of the Gamal crowd did not see that connection. They saw that they were going to be going off and starting a new economy and a new way of living and so forth, and did not see their fate or the success of their corporation as being under challenge either politically or even their economic model as depending on, the famous saying about Henry Ford, having been his saying that I'll be successful when my workers can buy my cars. And I don't think that was seen here. I'm not speaking specifically about Mansour, but in general, I think that perception was not there. That the corporate leaders saw themselves as being on another planet and not as needing to worry about a serious threat to their prosperity. I'm just wondering if you think about that. So how doing good reinforces doing well? Yeah.
لا الحقيقة كان عندي تعليق عن التطور بعد الثورة بشكل عام. لو بنتكلم عن ريفورميشن، احنا بنتكلم على ريفورميشن مش في السيستم بس، احنا بنتكلم على ريفورميشن في الفكر. ف what you're saying is it's all about what you believe or what you see in the future. And till now, most of the community didn't reach that point that you must have integration between the economic, corporate or business companies and the spirit of community commitment. So till now we didn't, reach the point to say that we are, but we are on the way to it. So. تفاعلا مع ما قالت الدكتوره رضا في القطاع الخاص، يبدو انه المحكوم على العمل العطاء الاجتماعي والعمل الخيري انه يكون دائما في مأزق، يعني اما اذا هو على ارتباطه بالدين يجعل التوظيف السياسي مشكل. اذا ترك للدوله اصبح هنالك هيمنه وطبعا توظيف سياسي خاص بالانظمه الاستبداديه. اذا ارتبط بالتمويل الخارجي يصبح هنالك مشكله الانجيرانس والتدخل الخارجي في الشؤون الداخليه للبلدان. وايضا يضاف اليه مشكله ما يؤخذ على القطاع الخاص هو انه وكتابات كثيره بذلك الكتابات الامريكيه التي كتبت عن المؤسسات الكبرى هي انه كثير من هذه المؤسسات يؤخذ عليها انها تقوم بالعمل الخيري، خاصه اذا ارتبط برجل اعمال له امكانيات كبرى، انها تكون اداه للتهرب الضريبي او انها تكون اداه للاشهار. وهذا المبدا ليس فقط صالح للشركات الكبرى او لاصحاب الاموال الكبرى، بل نجده ايضا حتى في الفتره الانتقاليه. مثلا على سبيل المثال، واحنا شفناه في الدراسه التي اجريناها في تونس، انه شركه كبيره في تونس مثلا حاولت انها تتبنى او ترعى، هي شركه معجنات، يعني الاسباجيتي الباستا وغيره. في شهر رمضان استغلت هذا الشهر لتقوم بعمليه اقتناء حافلات بسط للتلاميذ في المناطق النائيه. لا يمكن ان تتخيل ولا نفهم الا حق الدراسه اخذنا من نماذج من هذا حجم الانتقادات الكبرى التي وجهت من الصحافه لهذه المؤسسه بالذات، باعتبار انها هي لم تكن تهدف لمساعده التلاميذ بقدر ما كانت تهدف الى الاشهار. فيبقى دائما هنالك هذه المحاذير وهذه المآخذ، ولكن في نهايه الامر هذا لا يعني انه يعني لا نبذل مجهود للتوفق لوجود نوع من التوازن ونوع من في هذا التعامل مع الشغل. يمكن ناخذ كمان نعم، شكرا جزيلا. ايضا في اطار التفاعل مع ما قالته الدكتوره بربره حول الجانب النظري او الاهتمام بالمقاربات النظريه التي تهتم بالعمل المدني بشكل عام وبالمشاركه المدنيه، لابد فعلا من القول انه الاهتمام هذا الاهتمام يبقى ناقص جدا، سواء في علم الاجتماع في السوسيولوجيا او في العلوم الانسانيه والاجتماعيه بشكل عام. فلسنا ندري الى حد الان لماذا رغم كل هذه الحركيه وهذا النشاط على المستوى الميداني ليست هناك مقاربات مقاربات نظريه تمكن الباحثين والدارسين من فهم ما الذي يجري. يعني نحس كأن هناك قطيعه بين العمل الميداني والعمل الحركي وبين التنظير لهذا. مثلا في المدارس الفرنسيه، نحن اقرب كثيرا للمدارس الفرنسيه، تكاد تكون قليله جدا المقاربات النظريه والمفكرين الذين درسوا
ما الذي يدفع طبعا من منظور سوسيولوجي، ما الذي يدفع الناس الى المشاركه؟ ما الذي يجعلهم يعزفون عن المشاركه؟ ما هي حوافز انخراط المواطنين في هذه الحركه؟ فاعتقد انه مساله مهمه جدا، وربما هنا يعني ايضا نحمل المركز ضروره الاهتمام، يعني بقدر ما انه هناك اهتمام بالمجال الميداني واليومي والعمل المستمر، واكيد انه مهم جدا الاهتمام ايضا بهذا المبحث النظري وكيفيه تشجيع الدراسات والبحوث على الاقل في عالمنا العربي نحو الالمام النظري والفكري بهذه المسائل. Some other social scientists enter this conversation. Where are the institutional theories of change? Yeah. Maybe you can figure them. Sorry? Maybe you can figure them. Okay, we go on this. Well, I mean, what you are talking about obviously is individual motivations. And there are a lot of people right now studying youth, understanding the triggers that happened in Tunisia and in Egypt. And in fact, I was just part of a planning meeting for a large national survey here in Egypt that will really try to look at youth, not just in the cities and not just in Tahrir, but all of our youth generation, and understand what the revolution meant to them in small towns and in villages, and then take a special look at activists. But I think my question was more about institutional readiness to change. Why has it been that philanthropy, which is supposed to be about social justice and social engagement, has seemed to be a bit paralyzed or slow to respond, except at community level? And I'm not a theoretician, but it looks to me like the closer you are to civil society as a philanthropy, the more you identified with people and their needs and were able to move with the revolutionary momentum. The more removed you are, and I think this really goes back to Dr. Bremer's point about having lived in that elite bubble that thought that because the macroeconomic indicators in Egypt kept getting better and better, they weren't checking the Gini coefficient. They weren't checking how that was being distributed in society, or whether their philanthropic efforts were bringing up the bottom 2/3 of society. So you just had a big disconnect. Now, that's not a neat theory, but it does seem to me to be what was going on. We haven't mentioned it yet, but of course people have been under indictment or waiting to find out if they would be under indictment. Sometimes the wrong people are in jail, sometimes the right people are in jail. So those are the post-revolutionary chilling elements that often prevent some organizations from being as active as they might want to be. I would like to add maybe a question in there, because also I think in regards to what you're saying, the idea of how the possibility of eventually any of these NGOs, as you said, what are the possibilities for it to be able to break any of the institutions, Dr. Munji said in his presentation about the Qudam, for example, the old institutions that I think are a bit paralyzing the Egyptian society. And I think what is the role that any of the foundations or the NGOs, philanthropy, can do in changing any of that, being part of this extremely structured institutional complex that we have in Egypt. And I would like to ask maybe within that respect, what is the possibility for us, the Mansour Group, the foundation, how is it possible? I think it's so complex to play the role and تلعب الدور من ناحية السيستم اللي احنا عايشين فيه، الكابيتاليزم، النيوليبراليزم، طريقة المعيشة، السيستم نفسه خلاص بقى فيه ستراكشر معين، فلو عايزين نغير بطريقة لازم نحاول نحرر نفسنا بطريقة، يعني ده اعتقاداتي ممكن ابقى غلطانة طبعا، بس لو احنا نحاول نغير بطريقة، ازاي ممكن فاونديشن هي نفسها كوربريت هتعرف يعني تبريدج حتة ان انا
هعرف يمكن ادي حقوق مختلفه او اساعد ناس ماليه مختلفه، بما انكم برضو يعني بارت من السيستم نفسه بتاع اللي بيبروديوس نوعا ما مشكله الجاب دي، اللي برضه اعتقد دكتور باربرا كانت بتتكلم عليها. يعني هي بالنسبه لي دلما فظيعه يعني، بس مش عارفه. هو الحقيقة أنا حابة أشير يمكن هي ميزة إن أنا Takaful corporate foundation. أنا كونسيكم صغيرة جزء من CSR. I'm very and close to CSR. الجزء الثاني إن أنا أساسا فيمكن ده اللي مش موجود في الكوربريت فاونديشنز، إن أغلبية الكوربريت فاونديشنز بيبصوا للصورة من أنجل واحد، ما بيبصوهاش بفول. فيمكن دي الميزة اللي عندي. أما ابتدينا بالتغيير ابتديت بيا أنا. حاولت أعمل لينك بين الشركة وبين المجتمعات المحيطة بيها، لأن ده ما كانش موجود قبل الثورة بالمناسبة. ازاي المجتمع المحيط بالشركات والمصانع يحس ان الشركه دي بتاعته. ويمكن دي المسج اللي كنت شغاله عليها في اخر 18 شهر. فاعتقد ده نجاح في حد ذاته، ان الايمج اللي عندك حتى لو مش قادره يعني تحققي الاهداف بشكل 100%، بس الرساله وصلت. اهم حاجه بعد الثوره ان الرساله توصل، عشان يبقى في رياكشن، يبقى في تغيير، يبقى في ريفورميشن. اتفرج علينا واقع قبل الثوره شأن او بينا كلنا. انا يعني كشركه منصور لن اتنصل بان احنا كنا بارت من كنا جزء اصيل من المعضله، لكن كان مفروضه، وما كانش يعني ما كانش عندي اختيارات. انا لو كصاحب مصنع انا ما عنديش اختيارات، ده اللي موجود في الواقع ولازم اتعامل معاه عشان اعرف اعيش، عشان اعرف يبقى في بزنس. لكن بعد الثوره اعتقد ان شاء الله يعني الفتره الجايه يبقى في اختيارات. تختاري الكوربتيف اور نوت كوربتيف، ده وارد. تختاري ان انت تحققي حاجه للبلد بشكل عام، وفي نفس الوقت يبقى عندك منفعه شخصيه بروفيتس، او تختاري ان انت تبقي في وسط الناس وتقودي، او ان انت تبقي الفيرست لاين ومش موجود. هدفي ان انا ما ابقاش مؤسسه شبه ده هدفي. بس رانيا في مستوى ممكن انه هل تعملوا الشغل الاشهار ولا منفعه الخير؟ الواقع كون انه الناس همومهم معناته في عامل مهم انه الناس مش عم تعمل الشغل هذا الاشهار. السؤال هو كيف يمكن بالصدفه هكذا، كيف الواحد يقدر يتاكد انه بالمستقبل كمان يعني ايش هي الاليه اللي انتم حاطين عندكم بالمؤسسه اللي تتاكدوا دائما انه عم تعملوا شغل خيري ومنفعي للناس قبلكم ما يتفاجئش في اي شيء بشكل النصر اللي بالسنوات الماضيه كنتوا عم تعملوه حتى تتاكدوا انه الناس مش عم تفكركم تعملوا الشغل هذا للدعايه والشغل. الحقيقه ان انا يعني الحقيقه كان دايما في جو عام تشكيك في نوايا رجال الاعمال، ومش هكذب عليكم ان انا كنت واحده من الناس اللي بتشكك برضه في نوايا رجال الاعمال، بس الواقع كان بيقول كده. اللحظه الفارقه واللحظه الحاسمه هي كانت الثوره. في ناس انسحبت قفلت شركاتها وخرجت من البلد، وفي ناس فضلت. يعني انا مو باسم لا، بس بعد الثوره احنا اكتشفنا ان احنا جزء اصيل من المجتمع، ما نقدرش نخرج وما نقدرش نعيش في الاليت بابل زي في باربرا قالت، لان ده مش واقع. فنحاول ما يبقاش عندنا انفصال عن الواقع الموجود.
بس برضه لما حضرتك بتقولي احنا كنا بنشارك في رجال الاعمال، طبعا في الاسباب دي كنا بنشارك في رجال الاعمال في شخصياتهم، بس برضه فكره الدكتوره برضه قالتها اعتقد فكره المؤسسات. ما هو في مؤسسات اللي هو بتاعت الشركات، هي مؤسسه هي فيها HR وفيها معرفش ايه وفي سيستم معين. ازاي السيستم ده ممكن يعني يغير برضه من يرد حاجات زي العداله الاجتماعيه او حاجات كنت برضه بتقوليه في الاول. انا مش عارفه لو انا لسه بقرا دلوقتي في الموضوع بزياده، وزي ما حضرتك قلتي في اختلاف ما بين الفاونديشن اللي حضرتك فيه والمنصور نفسها، بس دي حاجات يعني كمان في الوقت الاخير لما كنا بنتكلم على موضوع المينيمم ماكسيمم ويج، يعني وهي حاجات صعبه جدا، يعني ازاي هنعرف نطبقها حتى لو احنا بنقول فلان 1200، بس لو شركه قلبت 1200 مينيمم ويج ممكن تعمل مشكله كبيره. في نفس الوقت انا شايفه هي مشكله اساسيه كعداله اجتماعيه اللي احنا نزلنا التحليل عشانها، عشان لما واحد ما بيكونش عنده وهكذا. فيعني بس شكرا رانيا على البرزنتيشن كثير جميله. عم بتقرب بين بعض الشركات بالعالم العربي تستعمل فيكشن عليهم. اليوم في elements من something بمنطقه وانا تجربه كثير قياديه بالعمل بدأوا في جبل المضيف عن التجربه انه الناس كانوا شكاكين بعملهم وصلوا لمرحله اليوم نضجوا بالعمل المجتمعي. بفلسطين في تجربه PLC بالريجوليشن كومباني وهي كوكاكولا وضعوا مشروع جيد. على مستوى الشباب اكيد في بروكتور اهميه، واضح في اليوم نمو شوي بالقطاع هذا. بس في اسئله جوهريه بتطرح في النقاش انه هاي العلاقه ثنائيه. بشكل عام اليوم عم بوجهها الشركات والاصل اللي بيكون يوجهها المجتمع. بس سؤال جزء من الاسئله هل هو عدم النضوج عند المجتمع على دور الشركات انه انا احرق المسج تبعي قدام الكومباني؟ مستوى كثير مهم بمنطقه الكوست والبينفيت. كثير من الشركات عم تشتغل في المجتمع بس نطلع على برودكت بيلبورد والكوست تبعتها عشان يزيد الشعر تبعها. سؤال كثير مهم، هل انا لما بشتغل على موضوع الكوست هل بطلع على اكشوال ديفلوبمنت ولا بطلع على منطقه ثانيه؟ الجزء الثاني مين بيحدد الاحتياج؟ يعني مين بيقوم بتحديد الاحتياج اكشوال؟ مين هذا؟ ولا كيف كان العمل؟ انا طلعت على كثير برامج بصراحه كان ويست، كانت ضياع ريسورسز كثير راحت بس لانه في كومبيتيشن بين تو تيليكوم كومبانيز كانت موجوده ادت لضياع الموارد. برايي انه اذا بدنا بالعالم العربي يكون عندنا كرامه، يكون عندنا استقلاليه، بدنا نقلل الاعتماد على الاجنبي وبدنا يصير الاعتماد على الداخل، لانه كمان هذه الشركات جزء اكبر منها اليوم في افكار كثير ذكيه ومش فقط مال. اليوم الكوست ماركتنج واحده من القضايا المفروض انه انا اتمنتج امينه ميه بعد اوصل مسج عليها. اليوم بقدر اطلب من شركات التليكوم الكبيره انه بدل ما تكون الدقيقه 60 ثانيه خلال تكون 59 ثانيه، الناس تدفعوا وانسى كان كل شركه في افكار كثير كبيره. ما بعرفش انه انت لانه كونك تمثل شركه او دائما التوفيق الموجود، الوصول وين؟ بالمجتمع عند الناس الرياديين ولا الوصول عند الشركات؟ Good morning, everyone. My name is Ahmed. I'm a CSR director at the Financial Investment Banking Consultancy. I'm also one of the people who made it to the Tahrir. I was the head of the organizing committee of the first sit-in. And now, you have to understand, people when they went to the streets, they said, حرية, عدالة, اجتماعية. Social justice is not just the heart of the struggle in Egypt. It's the heart of the struggle in Santagma in Greece. It's the heart of the struggle at Plaza del Sol in Spain and at the occupying movement all around the world. It is a stand against the New World Order, the neoliberal, aggressive consumer culture that was imposed on humanity at large with the fall of the Soviet Union. And this effort right now is nothing short but a stand against this agenda. People are fed up with this imposed, undignified way of life. So CSR right now is very critical, and if those Fortune 500 who have managed to ruin this world now do not realize that this could become another missed opportunity to fix some of the ailments that they've plagued this world
then it's going to be disastrous. The other thing is, the Egyptian law does not really encourage this. You have a maximum of £3,000 worth of contributions. That's the ceiling of contributions that any company can make that can be deducted from their taxes. So, and when you talk about businessmen during the Mubarak, especially the Mubarak now in the past 15 years, the Gaman cronies, this crony economy allowed for those people to get away with whatever without having to pay back to the community. Some very few people managed to do that, like the Sawiris Foundation, even before their foundation started, have been very philanthropic. Now, the problem is that the coming government, whether it be at Shafiq, is it going to be business as usual, or if it's the Islamics who want to revive the heritage of endowments, for instance, where are we headed? And what are the responsibilities of those corporations now? For instance, if you say that your company was protected by the community, well, it is protected now, but is it going to be protected in the future? When the crony system of Shafiq, who looks at Mubarak as his idol, will attack all institutions in society so that it would fail the experiment. Is anyone really safe? Thank you. Any other comments before we take it? مفيش حد لوحده هيقدر يعمل حاجه، فلو الفكر ده مش موجود في الفتره
ويبقى هيبقى في ثوره ثانيه قدام ثوره ان شاء الله ما تبقاش فيه بس بالنسبه للسي اس ار ازاي بنربط بين في برنسبلز عندنا في السي اس ار احنا ما بنقدرش نخرج في الاطار عنها. هي الجلوبال كومباكت بالنسبه لنا ده يعني احنا واقعين طب احنا تقريبا اول شركه في مصر عملت فاحنا عندنا برنسبلز انتي كوربشن ايكويتي نو تشايلد ليبر في ethics كده في السوشيال جاستس وفي الهيومن رايتس we can go around. هربط بينها وبين ليه ناس في شركات بتعمل دعايه. احنا كسي اس ار مطالبين ان احنا نوري الستيك هولدرز عندنا احنا كمان. فيمكن سوء الفهم اللي ساعات السي اس ار مانجرز بيقع فيه ان لازم يبقى الدعايه اكتر منها ريل تانجبل اوتبوتس، ده اللي بيخلي الناس شويه Really quickly, Ahmed, you've referred to the Fortune 500 companies. Obviously, we don't have them here. We'd be lucky if one of ours made it into that list. But I think what Egypt has is a huge, huge population of small and medium-sized enterprises. Now, I would argue we don't know enough about where they were in the revolution, whether they are polluters of the earth, or whether they're trying to save the environment in their local communities. So I think before we condemn or valorize, it's probably a really good idea that we get out there and we learn a lot more about who these business leaders are at local level and what they're doing. And I guess that links to a practical suggestion that I'd like to perhaps throw back to Rania. Someone this morning mentioned a failed attempt for Egyptian foundations to come together and form a kind of an interest group. I think it might be really interesting for Mansour Foundation with your leadership role to convene that kind of a group, but really to reach out to medium-sized business who are doing CSR, but they don't even call it that sometimes, and really to think about whether now that the presidential elections are finally over and we can get through this maybe very uncertain period of our transition, it won't be time to get down to business and really see what can be done. Yeah, it's kind of to play, mobilize the sector. It seems to be, more enlightened than many others we know. But I would like to wrap in 2 points, maybe just to bring various issues together. One, there's confusion out there because we are going through grounds that we didn't go through before. Always, in my experience in this region, there has been, and this is very global, I'm going to say, that the private sector and the government sector, they seem to know very well what to do. It seems we are going through a period, not only they don't know what they have to do, they change every day their mind and approaches, but they are looking for legitimacy. And we always talk about us as the third sector, but actually we never play that role. And if there is an entity that will give legitimacy to the action of the government and the private sector, this is the time for us to play that role. But it requires, as some of you mentioned, we need a framework. And the framework I would like to suggest came out very strongly. And I've been monitoring in the local news media the term social justice. This is not a foreign term. This is Arab. It's being taught all the time and counting them. It's becoming part of our daily discourse. So the framework could be social justice. This is what this is the lens through which we look through what's happening. One. Second, we don't take anything for granted. If Mansour is going to do good work or not, it's not them they decide. It's the framework of social justice that decides. And based on that, this sector will be engaging actively or not. So accountability is key. And I'm glad that some people, you mentioned
mentioned they actually refuse the good action of a certain company because it is publicity, and it's not anchored in that framework. So, but we need maybe to research and do that research to create that framework and create that kind of accountability based on holding everybody accountable, holding us accountable as well. We receive money, we spend it in an accountable way, but not only to donors like Mansour that give us, but also to our, end downstream constituency, and that provides maybe a working modality in Belfast, because also we are going to a point now. Do we make the transition peacefully or not? This is the challenge. If we don't do it peacefully, then we're destroying our society. So we were in Northern Ireland, and for some reason, not for some reason, they have established peace without anything touching on social justice, but they are all talking that can peace be sustained without really continuing to work on social justice. Here, we have relatively peaceful society, but to maintain it, we need to really strengthen the social justice. And there could be the framework. This is a point in history. Where we can't look at the impact of social justice, we're seeing it daily on the street. We all do development for social justice, but we don't see the impact. Here we are seeing it. You go down to the street, people are asserting themselves. They are holding members of parliament within 24 hours accountable, like in Egypt. A couple of months ago, the member of parliament that broke his nose, beautified his nose, whether we agree with it or not, he ran on an agenda, and he did an action that goes that agenda, against that agenda, and he was selected. But he was accountable. If he wants to beautify himself, he shouldn't be a Salafi, plain and simple. And he should be running on a platform. And this is